Beredar di media sosial sebuah video yang menunjukkan adanya kemunculan suara misterius yang berasal dari langit. Namun apakah kalian mengetahui fenomena itu bukanlah hal yang pertama kali terjadi di dunia? Dalam beberapa kasus banyak yang mempercayai bahwa suara tersebut pun merupakan pertanda akan datangnya hari akhir atau hari kiamat. Namun tidak sedikit pula yang mengatakan bahwa suara itu hanyalah suara yang berasal dari pesawat ataupun yang berasal dari gelombang suara lainnya. Nah, di video kali ini kami berhasil merangkum beberapa suara aneh yang terekam oleh kamera. Tapi sebelum kami mulai videonya, bagi kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa untuk klik tombol like dan juga tekan tombol subscribe-nya, serta jangan lupa untuk aktifkan notifikasi loncengnya juga, agar kalian tak pernah ketinggalan info dan berita unik lainnya yang ada di channel ini. Video yang pertama merupakan sebuah video yang berhasil merekam suara aneh yang menyerupai trompet dengan latar belakang pepohonan disertai sebuah angin yang kencang dan suara burung-burung berkicau membuat suasana di situ menjadi mencekam. Video yang ini juga berhasil merekam suara menakutkan yang terdengar seperti raungan sesosok misterius. Video rekaman suara aneh juga terjadi di negara Slovakia pada 23 Agustus 2018. Video itu pun sempat menjadi viral dan menjadi perbincangan di masyarakat. Video berikutnya merupakan sebuah video yang berhasil direkam di tempat bernama Lake Canley. Video yang diunggah pada tanggal 10 Februari 2019 yang lalu sempat menjadi viral. Nah, kalau yang ini nih, kejadiannya di Indonesia. Di dalam video itu terlihat beberapa warga sengaja berhenti karena dikagetkan dengan suara misterius yang tidak diketahui berasal dari mana. Suara apa itu? Suara apa? Tapi menurut Mimin sih, kalau dipikir-pikir, itu kayaknya suara burung deh guys. Jika kalian berasal dari kampung, mungkin kalian tidak akan terkesan aneh mendengar suara itu, karena sebenarnya itu hanya suara burung guys. Nah, kalau suara yang ini guys, gimana pendapat kalian? I think that's a sound from Costa Rica to Netherlands. Sound like fucking paranormal shit. Can you guys hear that? Look and listen. Ya elah bang, dikira beneran. Video suara misterius selanjutnya, yakni sebuah video yang berdurasi kurang lebih 40 detik. Video yang direkam di negara Prancis pada November 2011 sempat menjadi viral di media sosial.
Nah, kalau yang ini gimana pendapat kalian guys? Di dalam video tersebut terdengar suara dengung yang misterius. Seseorang yang merekam video itu berusaha mencari sebuah sumber suara yang berasal dari mana. Akan tetapi tampaknya tidak diketahui suara itu berasal dari mana. Jikalau ada sebuah pesawat terbang, mungkin akan terlihat dalam video tersebut. Nah, kalau yang ini nih terjadi di Indonesia. Seseorang berhasil merekam suara misterius yang berasal dari langit. Video yang diunggah pada tahun 2018 itu sempat menjadi viral di media sosial. Suara apa kayak? Video selanjutnya direkam di negara Kanada. Dalam sebuah video yang berdurasi kurang dari 2 menit itu, terdengar suara trompet yang sangat misterius. Ada yang mengatakan suara tersebut pun berasal dari sebuah kereta yang melintas, atau mungkin seseorang sedang melakukan pelatihan orkestra.